Maaih liuz naaic se daaih naaiv orn ginv naaic se orn mbaeqc naaic se duqv nzengc, naaiv se laengh dangh naaic se duqv nzengc, naaic se i duqv jiex hmuangv, i duqv naaic se jiex hmuangv, naaic se duqv nzengc, naaic se zorqv mbuo naaic se taux ziepc, i saaux dorh se ziepc norqc nqaai nzienh kaux norqc zouv muonc nyei zuqc daaih duqv torqv njiec taux yie, yaac zuqc duqv gapv dorh mbuo naaic se yie jiex yaac naaic se cingx haaix norqc zaux nzuonx, haaix norqc zaux mueiz, haaix norqc zaux nzuonx, haaix norqc se zaux laaix gorngv nyei, haaix norqc zaux nzuonx, mienh se norqc siang jauv hnyangx hnyangx yangh, cingx yiemv cingx zaux yiemv zaux. Yaac lorqc oix daaih zuqc haaix mingh buangh biaa gorngv ninh buangh daaih zuqc faix zeiv naaic se mienh zinh aav zoih hnyangx loh naaic se juov ndiev aqv, naaic se yaac lorqc buangh zaangc naaic se zoux maaz zungv ziangx sac yaac sienx mbuo zingh meih baac horpc doh se sienx yangh weiv longc zorqv zingh mbuo zuqc naaic se gaax sienx se sienx yangh Maiv naaic. Mẹ mình làm gấy mẹ gậy chán thế nhỉ? Ai cái nô cậu, cái mười cái này nào mày, nào cái này luôn. Nó bị bỏ mà. Mày ổ đưa cái thằng này á, mày. Bun ninh naaic se mbuo hnangv se mbuo zuqc naaic se mbuo hnangv se mbuo ziex yiem se mbuo maa mbuo zorqv mbuo zuqc zorqv baengh wuov yaac liouh mbuo se mbuo hnangv naaic se naaic se doh faang naaic se cing mingh, doh faang naaic se faang naaic se cing mingh, faang naaic se cing mingh, faang naaic se faang cing mingh, faang naaic se cing mingh, cing yangh baac se guanh nzuonx, cun daaih cing mingh, cing mingh naaic se guanh nzuonx, naaic se guanh nzuonx, naaic se cing nzuonx laatc nzuonx aqv, naaic se fuqv faang sienh, mbuo se se baengh yiem se mbuo ziex mingh maa mbuo yangh mbuo yangh jauv naaic se guanh zaangc fuqv ziangx naaic se sienh mbuo ziex gorngv zuqc cing cing mingh se baengh yiem mbuo yiem jauv naaic se fuqv ziangx, guanh zaangc doh se daaih yietv yaac lorh naaic se Yaac lorh doh se mbuo naaiv, mbuo longc zoux cingx fu'juv naaic se faatv ceqv ga'sie faatv zanv naaic se ga'sie naaiv naaic se dongh baav yaac zorqv mbuo mingh lorh. Liemh zeih mbuo cing, liemh zeih mbuo maaih mbuo horpc cing nzoih baac mbuo yaac lorh doh se mbuo naaiv cing dongh naaic se biaux doqc aqv, naaic se doqc daaih. Mbuo naaic se guanh nzuonx, naaic se guanh naaiv se zaangc cing mingh, naaic se guanh nzuonx, zaangc naaic se cing mingh, naaic se guanh zong yangh naaic se cing mingh, naaic se zong yangh naaic se guanh nzuonx, naaic se jiex jienv jiex jiex fuqv guanh cing, se baengh liemh zeih mbuo cing, liemh zeih mbuo maaih mbuo horpc cing nzoih baac mbuo doqc cing nzoih baengh naaic se yangh mbuo yangh jauv naaic se guanh zaangc naaic se mbuo horpc cing nzoih, se baengh naaic se guanh zaangc daaih yietv, haaix zaangc doqc se daaih yietv, yaac lorh guanh zaangc daaih nyeic, haaix zaangc daaih nyeic naaic se guanh zaangc daaih se gauh longx yiem jangx doqc se cing mbuo, cing doqc se yiem jauv doqc naaic se cing mbuo, naaic se guanh zaangc daaih naaic se cing yietv doqc guanh zaangc jiex jiex jiex, yaac lorh Zoux liuz doqc taaix mingh. Haaix dauh mbuonx duqv mingh mbuonx maah. Yaac lorh doqc se meih naaiv baaix heng baaix waanc baaix jiex baaix leiz sienv nyungc baaix zeiv yaac zinh baaix gueix doqc se yiem gen mbuo jaax naaic se guiv hlo i daaih cingx sai hoc fatv. Hoc sai yaac hoc fatv yaac ninh yiem gen yiem gen ziouc zeiv yaac se yaac maaih ninh baaix zeiv doqc se yaac zinh baaix se baaix gueix yiem gen baaix heng baaix waanc baaix jiex doqc se baaix leiz naaic se yaac zinh naaiv yiem gen mbuo jaax naaic se maaih ninh yiem yangh sic mbuo nziex doic nor doqc se yie mbuo lorh, zinh doqc se yie biauv doqc, doqc se sic mbuo doqc se zuqc ninh baac ninh zinh gorngv doqc se sienx, doqc se sai baaix sienx nyungc baaix zeiv doqc se yaac zinh baaix heng baaix waanc baaix jiex baaix leiz naaic se yaac zinh aqv. Mbuo deix sai-diex butv mangc gaax, hnangv se gorngv hnangv. Zorqv mengh baeqv aqv. Maaih ih zoux zorqv mengh baeqv butv loh. Guien baeqv, guien baeqv butv daaih weic dorh mbuo tiux bouc. Mbuo daaih dorh deix biaux doqc loh. Mbuo dorh hiaaux daaih, mbuo dorh hiaaux daaih, mbuo dorh sai-diex butv baac liuz dorh sai-gorx tiux mbuo bouc laaix. Yie maiv ga'naaiv ga'naaiv. O, zaax naaiv, tiux daaih, maaih ih zoux mengh tiux. Yie tiux mi'aqv, mv zuqc taaih yie. Meih gengh zueiz jienv, meih gengh zueiz jienv, meih gengh zueiz jienv, yie gengh cai ndutv yie fongc faaux zanx liemh zeih guiex cie guiex maa. Jangx zuqc mingh aqv. Zoux mv zoux, haaix dauh zoux mv zoux? Mv zoux se baac oc. Jiem yietv yaac lorh naaic se meih nzoih nzoih jaa baamh mengh doqc se zeih jiex naaiv maaih liuz naaic se meih naaiv ziex gorx sien weic doqc se saeng-baengh liemh zeih guiex cie guiex maa cin dongh doqc se biaux doqc naaic se yaac lorh. Horpc nzoih jaa baamh mengh doqc se zeih jiex naaiv. Zoux faix yie tiux mv gaux qaqv, yie tiux dongh baengh nyei mv zeiz. Mangc gaax zoux geh hiaangx nyei, maaih yie tiux daaih. Gorngv deix buov hiaangx deix maah. O, jiex mienv naaic se meih naaiv yiem miangh doqc se sic mbuc aqv, nzienh doic ndau zong si yie hlo lorqc, yie fatv doqc se sic mbuc naaic se yaac lorh cing heng gorngv mangc buoc zingv doqc se sic naamh mouv naaic se meih naaiv dorh daaih naaic se maaih liuz ziex gorx doqc se sien weic doqc se saeng-baeng aqv, naaic se bun ninh naaic se meih naaiv haengh guiex luoqc luoqc faah zienx luoqc gong-bou. 72 doqc se gorngv-juqv naaiv, naaic se juqv nzoih doqc se huonh duqv doqc se zuangx baeng, naaic se zinh guei doqc se 2 maanc, naaic se yietc lingh guei gueix. Cong sai hoqc fatv naaiv, hoqc sai yaac duqv hoqc fatv yaac lingh jouh bien duqv bien jouh zeqv, naaic se duqv zeqv yangh bun yangh jaux, naaic se cuqv hlen guaix wangc fuqv zingv sic naamh se duqv sengx jaux. Buov fuqv sic naamh dorh daaih naaic se zien gorx ziex gorx doqc se sai baeng aqv, naaic se yangh bun yangh jaux, naaic se cuqv hlen aqv, naaic se caux sic baac caux sic buatc hlen baac caux. Faanx qiex daaih. Maaih liuz ziex gorx cien weic doqc tei doqc deix sai baeng ov, liemh zeih doqc se mbaeqc naaiv baav nyim daaih gaanx baav siouv doqc se daaih morngh naaic se si lungz naaic se hangh mienh si naamh naaic se hangh haux. Mbuo yiem zingh haaix nor mangc, nuqv mangc nor daan daaih buatc ninh ngaengh mv benx maux. Jam zaangc huei caqv hietc nzaaix laaic nyopv huei, hietc tungx baeng aqv, tungx baeng. Mbuo guv nyopv jienv, nyopv jienv huei maah. Ziec qi haa daa tien wuonh baac hungh lih saac hmz guon yie yaac sien weic ziex gorx sai baeng baav nyim daaih gaanx baav siouv daaih morngh. Yaac lorz i suiv yaac suiv i nyaanh buo jauv zoux suiv. Guaax naaiv wuov deix, yiem saa saa zoux mbaih yie yietc jauv nor, mbuo cuotv naaiv bung deix. Fai ni cingx longc duqv hingh aengx daaih guaax. Cuotv ndiev go diqv dien maah. Mbuo aengx njiec ndiev go diqv dien aqv. Faaux qiex ninh mv nangc pianv qiex maah. Njiec maengx njiec go deix. Njiec maengx mbuo njiec siepv nyei. Njang hnoi zuqc hoqc baac naaic daaih naaiv zoux. Yie mbenc ndongc ziex liouh ndiev ciangh tiqv kungx si gaax ziex diuh nyei. Ziangh ndaangc gaax se weic naaiv duqv nziex tuix yiec weic sienh weic tuh deix gaax se saeng-baeng. Gaax se naaiv duqv se gox i lorqc. Haih yaac weic naaiv duqv se jauv yieqv i lorqc. Hoqc sai duqv sai, hoqc doqc duqv doqc, ziangh ndaangc tuix yiec weic sienh tuh deix saeng-baeng. Huov jiex yaac maiv jiex. Huov jiex yaac maiv jiex yaac maiv. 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 Six mungz baac nzaanx. Huov jiex yaac maiv jiex yaac maiv. Huov jiex yaac maiv jiex yaac maiv. Huov six mungz baac. Biaux doqc fai? Biaux, biaux nyei maah, guv bun, guv bun fih gouv daaih buov siou mv loh. Zoux baac liuz duqv zoux nzengc naaiv. Biaux maah. Zoux maah, zoux, zoux maah. Zoux mbui, siang-hnyangx siang-hnoi, Biaux doqc baac ndaam duih juih baac leiz sorng aqv. Biaux doqc baac ndaam duih juih. Duqv, duqv, duqv. Zoux luôn aqv. Cứ biaux bình thường hả bà? Zuqc an dieh maah, naaiv dieh naaiv se nyei naaiv. Ih gaax, ih gaax, ih gaax, ih gaax, xếp, xếp hàng, xếp hàng. Biaux doqc ih gaax. Nyei doqc. Mbatc nzuoqc deix. Leiz luôn. Aqv, hoqc dangh taaih oc. Nduoh norm baac. Mv nangc taux nduoh norm nyei. Zoux yietc nzuonx yietc nzuonx hnangv, zoux bienx hnangv baac. Đang để lấy video ấy. Zoux nyei. Zoux nyei. Zoux mv? Maiv lingh oc. Mv zeiz hitv dangh naaic, zoux maiv biauv lorqc, zoux ga'hingv biauv doqc waac. Biauv doqc dangh naaic biauv lorqc, maaih gaax lingh zoux liuz, zoux video ga'hingv. Ga'hingv ninh mbuo cingv duqv juih zoux dangh hnangv, zoux nziaauc hnangv. Haaix dangh huaav biauv daaih zoux, haaix dangh ka'lengc guai video ga'hingv. Hitv dangh naaic zoux. Hitv naaiv mv maaih lingh nor deix zoux mv nzueic huaac. Cingv duqv juih cingv aqv. Yie gaatv luon zoux daaih. Ndau ga'nguaengx naaiv. Biauv doqc se nzueic aqv. Hitv maaih lingh. Aiv deix maaih hlang gaax. Aiv maah. Aiv deix maaih njiec ga'ndiev nor, laaic mv mun maah. Laaic mv mun maah. Mv gaengh nyei guiex wuov yie. Nor yie gengh ndaam guiex, yie bieqc dien nyei. Mv dauh haaix zanc ziex. Đang quay video ngon hỉ lắm. Mbuo an ai guaav. Mbuo laaic mbuo naaiv hlang deix ziouc mbuo ba'laqc naaiv ai mv duqv. Mbuo naaiv hlang jienv waac. Đổi đôi đi. Đổi đôi, đổi đôi. Yie kiểu lớn lắm. Mbuo ndau fih hnangv nor. Yie mbuo caax loh. Ga'zong dongh dongh nyei cingx gu'nguaaz. Mbuo zoux dauh maah, pien maiv aqv. Mv zoux pien ninh nzengc. Mv zoux pien ninh nzengc. Mv zoux pien cuotv. Zorc ndoqv an go. Yie mbuo bungx, mv bungx mbuo bungx maiv hingh. Zeiz aqv, mbuo ba'laqc kaux gaax laaix, mbuo mv zoux lorqc, mbuo zoux mingh cuotv. Meih nuv gorngv jiez deix waac, gorngv duqv beiv lorqc hnangv. Gorngv duqv beiv. Mbuo nyei seix zien maah, duqv zaaix njiec maah. Zoux nzueic longc video. Mbuo gengh zoux longx yie longc video mbuo yie dapv mi'aqv. Meih i dauh ga'ndiev longc qaqv ndaam faaux maah. Meih i dauh ga'ndiev longc qaqv ndaam faaux maah. Ga'ndiev i dauh longc qaqv ndaam faaux maah. Longc qaqv ndaam faaux, ndaam faaux. Longc qaqv duqv bungx dauh. Longc qaqv ndaam faaux, mbuo daaih janx seix. I dauh mv guangc mbuo ganh guangc. Mangc longx ga'ndiev zaux ndoqv, mangc longx zaux ndoqv.